Yo, hayi ke sana Tata Musamseleku noMangwabe bathi masiphume ezindabeni zabo singahambisani nento ebesiyive kuThando Nesithembu ekudala iculwa nguMangwabe. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. Not so long ago ke bendenze le video nibonayo apha ivideo ebisandofakwa ke ku-TikTok apho bokuboniswa i-dance event ebikhona, then uMangwabe ebephake nentombi yakhe. uMangwabe ke abantu baye baqaphela uba hayibo usanxibile iringi yakhe. Does that mean usatshatile noTata Musamseleku okanye ke akakabi finally divorced? Njengoba kaloku besimvana kwishow esithi uTata Musamseleku xa ethatha uwife number 5 kutsho ukuthi lo wife number 5 uzoreplace yena. Sava ke kodwa bathengelwe izindlu wathi hayi wethu indlu uyenzela abantwana ingathi yena kayithandi noyithanda. Sabona ke ba uMangwabe has moved into the new house. Sathi hayi ke into ba umkile nyani emzumbe ifikile itruck ngoba kaloku imzi wakhe uhlelo ngasegeyithini inoba uhambile. But Tata Musamseleku ke sana uye wafaka uMangwabe on his Instagram befake bobabini and akabe wayitsala ebhala i-caption eninzi e-complicated. Niyamazi ke mos nge-captions waveske wabhala Mangwabe sana, wabe Mangwabe ehleli naye and esathe ringi yakhe. Ebethuna nithi uMangwabe angayenza lento ekubeni koba ede wathatha uMawande wamhlalisa phansi wamxelela uba yena notatakhe abasezoba ndawonye bayehlukana, kodwa ke ongakhetha ubufuna uhlala nabani okanye uzababona, kodwa ke ukabasezoqhubeka njengomama notata babetshatile ebazi. Thethi bingabe bedlalana ngomntana bethuna etraumatize umntana ngento eserious olohlobo. Bathi abantu uMangwabe udlalile ngathi sisi okoko kusithi uyahamba kanti usahleli usekhona awuyindawo. Ububangelwa yintoni ba ube usibhanqa? Phofu ubungasibhanqi bubhanqa wena. Season na season oko usithi wena uyahamba kodwa unguyelo usahleli. Usona ngoku bethani Mangwabe njengoba nani nimbona apha usekhona usahleli kwaMseleku, nanku onwabile nomyeni wakhe. Abanye bathi ke bayevuya uba usekhona, it means kwi-season entsha ezayo sisezombona. Umntu esingayaziyo ke bakwenzeka ntoni ngaye nguMayeni. uMayeni ke ngoyena mntu ebehambile pha, simbona ke esithi usoshabeni, naye bekhe nambona ke ingathi usendlini yakhe entsha uMayeni emanefota ke no-Obanzi. So ke asiyazi ke noba usekunyekena ke noTata Musamseleku. Mhlawumbi sawuphinda sibone ngepost efakiwe ke ku-Instagram esekunye naye. Enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video. Khe nitsho nani uba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.